Amangba pur ajak dangi, tao nunga Yisu Khrista temeim salem abener, nenok koika tanela nung tsüra yongya süta, sarasadema tatar, nenok ajak dang kanga dang pelar, aser iba temoatsü nung asenok ajak ano tao nunga kasa Tsüngremi moatsütsü ta asüba nung, sarasadema mendi ta asüba tamasa ayongzüker. Yangi asenoki iba sentong tenzüktsü asoshi, kechisa jembitir, inyaktir Kibuba leniba mishia, yangi tsürabur, Mrs. Alemla Kichu, la dang sarasademtsü asoshi, tang mapang agütsür. Asenok den ni asenok ajak tenüng nung tang sarasademdi. Hallelujah, temeshi kotaker Tsüngrem. Kotak nung aliba Obala, na koda temeshi. Ni ne tenüng teshitsü amalang saka nai iba tesüngjem mapang tajungtiba ka, iba mapang ne dang külemtsü sarasademtsüsa, nai onok ajak nem moatsü nung ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tanü iba putu nung, alima nung alir aika mesüngjemteti, tzüyim yipru balala, tashidak tapu balala, ano temenen sentong balala ajanga kangshibabur aika lir. Ano mangyimera aika lir. Hospital tapu balala nung, tashidak tapu balala agi timtem süta kangshibabur, okrongbabur aika lir. Saka tanü tashi Kibuba, ita tukububa anogo pungu nübuba tashi, onok koika nem nai iba tesüngjem mapang tajungtiba bena arutsüogo. Na külemtsü, ne nüng asangtsüsa nai iba mapang bena arutsü nung hallelujah ta ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Alima nung ya satsüra agi asübabur, aser ano Kibuba timtem tushi balala agi mangyim ken atener, zünger mezüngdangtet alima mokonga küma. Iba küm Kibuba Yisu COVID-19 agi asübabur, Kibuba mezüngdangteti sa tukogo saka tanü tashi onokbo aküm liru nung tutsü nung Kibuba ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. O Tsüngrem, meimlaba mapang ka nung nai onok ajak nem Kibuba Yisu taküm arishi tajung agütsüba den, iba tekülem kidang na külemtsü nai mapang tajungtiba bena arutsüba, ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Anungji Kibuba ne o angatsü asoshi, tsüra süta, adianutem koi naka yongya süta lir. Kibuba tanela temeshi agi mapa inyakang, ne jala shiba, sarasadema. Kibuba tanela nung ne o angana agütsütsü asoshi arua lir. Nai la ajungketba ajanga, onok ajak temoatsü angutsüsa. Kibuba nai onok ajak nem, ne taochi tanela temeshi apokjang, nai la tali ajungketang, lai azünger aser iba sentong agitsü koi nakati, sentong balala arnema lir. Kibuba Tsüngrem, ne tanela temeshi agi, Kibuba mapa inyakang. O Tsüngrem, iba tekülem sentong Kibuba mernem tashi, ne tashi ne ainung, ne taochi agi onok ajak semdanga moajang ta. Iba sentong ajak Kibuba kü nung bendanga yuja sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang Tsüngrem o azüngtsü Miss Sanenjila la nem mapang agütsür. Johan 16:33 yamai azünger. Kü dak nenok tesünep angutsü asoshi ni nenok dang itemi jembiogo. Alima nung nenok timtem tekangshi kar saka tasüidang ni alima kokogo. Tsüngremi pa o angashi ajak moajang. Ola tejangja agi, Tsüngrem o tulu azüng nung kanga dang pelar, Tsüngremi jala taküm maneni moajang. Ni yangi ano lai ka azünger, tao nung shimtetba laiji Johan 14 tukong 27, Johan 14 tukong 27. Ni nenok den tesünep toktsür, kü tesünep ni nenok nung agütsür. Alimai agütsüba ama ni nenok nung magütsür, nenok temulung teraksa aser tsübua tali. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Tao nung asenoki iba lai nung ajemdaker külen, Tsüngremi nangzükba nung asenok takoksa mali, Tsüngremi nangzüka toktsübaji, miyakyang malir ta asüba nung ajemdaker, asenok tanela lesson kar angazüktsü. Kodang asenoki taküm o ya asenoki kodang reprangdangdir, iba taküm o nung ya asenoki merjang ti. Merjang ti tenangzükba Tsüngremi asenok nem agüja lir. Aser iba merjang ti rongnung, tao nung ni yangi ayongzükner, nenok aikati Tsüngrem o angazüka meteta idakji yenia litsü, tao nunga nenshia asenok telok yangi ayongzükner. O amangba purtem, Tsüngremi nangzükba merijang ti ta ni koba nenok dang ashir, iba rongnung nai tejang ka, tejang ka danga, nedak kü dak, tao nung nungi tenzüker iba o jagi mungdakja, aintsü asoshi ni ayongzükner. Tetenzük nung ashiba ama, Tsüngremi nangzükbaji miyakyang malir. Aser nangzüker inyaktsüba nungji asenok meimchir asoshi takoksa kecha mali. Tsüngrem dang taoji mishia tatsüka sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne o tulu asoshi onoki pelar, iba taküm o, onoki ne dangi meyipdang, nai onok ajak semdangtsü, nai nangzükba otem, onoki bilemteta onoki yangi lesson tatsüka angazükdang, Kibubai onok ajak semdangang ni ta, kü taküm tila, ne tenüng nung yangi onok amangba pur ajak asoshi jembidang, Oba nai kü taküm amshiang, kü taküm nai merüktetjang, kü pang nungi adokba, onok mulungjangi shisadangba ajak ne tsüngdang takizüktettsü südakjang ta, Yisu tenüng nung Tebu Tsüngrem dang mepia asüngdanger, aji Oba tetina koda mulung yamaji dang sangma. Amen. Tsüngrem o ya koi bena zünger, pai benji jangratemtsü ka lir, aser Tsüngrem oi asenok seneptsüba, Tsüngrem oi aniba, Tsüngrem oi yaribaji kanga dang jangratemtsü ka. Tao nunga yangi asenoki kodang iba laishiba ya reprangdangdir, Yisu Khrista joko asütsü mapang atongdang, pai par nütsüngtem den jembia metemer o metemer na kati ka taoba meimteptsü, aser tenzükteptsü, aser yamaji tila küma alua inyaktsü indang jembia aruba mapang. Aser iba tapu nungji kodang reprangdangdir, par nütsüngi Yisu dang tasüngdangba ka asüngdangba mapang iba lai ya langzüba lir. Yakob chir Yihudai Yisu dang yamai asüngdanga lir. Tukong 22 nungji kodang reprangdangdir, Yisu nütsüngi yamai asüngdang, kechiba alima dang jungkai adoka mesayui, iba mala teinyaktsü mapa ya onok dangang jungkai adoka sayur ta, Yisu Khrista dang Yakob chir Yihudai asüngdangba o ka. Saka Yisu Khristai langzüba ajakji tesünep toktsür. Aser iba sülenji tesünep toktsüba tenangzükbaji dang masü, saka nenok temulung teraksa, nenok tsübua teli ta shia lir. Kechiba Yakob chir Yihuda yagi iba ya jembi ta süra bangla, meimchir sa asünungji asenoki pua kümba akiner. Kuli bushir, temeten asoshi jembiteper. Asenok alima meimchir asünungji itemji nüngdaker. Yakob chir Yihuda jagia iba ya nüngdaka liasü. Kechiba ta süra tensatemji reprangdangdangji, Yisu Khrista ya shingaia magizük. Pharisi nungertem, tezülurtem ajaki pa anemtsüba dang masü, saka nüburtem ajak longjemer külen, Yisu kangki nung metang ta ashiba, asenoki otsü to angutsü. Anungji item ajak ken o angudang, Yakob chir Yihuda yagia kanga dang tsübua, item kuli ya onok dang masü saka alima dang ashi nungkoda ta, Yisu Khrista dang ashiba o ka asenoki angur. Saka ashiba ama, Yisu Khristai ni nenok den tesünep toktsür. Aser iba tesünepji alimai agütsüba ama masü. Saka Tsüngrem shibai asenok yanglu iba tesünep asoshi jembiba lir. Tejen Lai aser Tasen Lai nungji kodang asenoki reprangdangdir, Yisu marudang, aser Yisu asoba mapang nung, yimjung chuba chir ta kulia agüja lir. Aser nisung rongnung tesünep ta asübaji jangja jangja dang taküm o nungji Tejen Lai aser Tasen Lai nung agüja lir. Anungji Khrista nungi anguba tesünepji, yangi asenok amangba purtemi koma bushidar, koma ametakar, arungma asenoki ken Tsüngremer tenangzükba dangi meyipdi. Tang ashiba ama meimchir asünungji, temeten bushitsü asoshi, tiyarir bushitsü asoshi, asenoki pua kümer nüngdaker. Saka na ni kecha dang saka Tsüngrem asen den lira kechi tsübutsü aka, kechi ratatsü aka. Iba ya shi kecha agi masü ako, saka tanela nung asenoki angatetia rongma. Tsüngremer tesünepji kodang asenoki reprangdangdir, tepela lir, anisüngzük lir, terata mali, saka sadok sadoka dang asenoki ibaji akümlir wadang nung ajangtsübaji kuli kar. Tejen Lai otsü ken asenoki bilemteti. Yosep, küm 17 aliba mapang nung, Tsüngremi pa nung mangdang ka agütsü, aser iba mangdangji kechi asü, pa kenü yimsüsüba menden nung noktaker külen shilem agitsü asoshi pa nung pongpang ka agüja liasü. Ni ibaji pongpang tanü mejembir. Saka kodang iba pongpang to asenoki bilemtetir, tanü ta matalok, asüng ta matalok, anogo tertsüngda nung matalok. Saka küm 13 agi ta asenoki Laishiba nungji jangja jangja dang angutsü. Aser iba küm 17 nungi 30 tonga jaja dangji, pa asoshi tepela kecha majuru. Terokong, tatalaba, mezüngmeshi, tesemba, item ajakji ajuru. Saka iba adianu Yosep yagi Tsüngremi nangzüka toktsüba nung mangdangji mesamai jaja. Khrista nung temeim amangba purtem, tanü ni iba o jembidang, asenok kar nung, kar dakbo temulung nung rata ya litsü. Tsüngremi meyazür süra bangla, Tsüngremi nangzükbaji takoksa masü ta süra bangla tanü ni kechiba jashir, kechiba ni mepelateter, kechiba ni ratar, ibaji alitsü akok. Saka yangi asenok teinyaktsü ka lir ta nibo bilemer. Ni yangi tatishitsü ka dang bener arudi. Asenok alima meimchir taküm nung, nüngdakba rongnung kaji tzü. Tsüra dang tzü meshia jemer. Tsüra dang asen kidang aliba kettle asütsü akok, filter asütsü akok, mesüra machine balala tanü asüng kidang amendaka lir. Itemji tsürar asünung pei sasa anepala oa agizüka ajemer. Ano kisem yaodang, ni tzü shaka jemdi tsürar ta sür ajemer. Kidang amendaka lir sür nung, Tsüra süter sür nung pei sasa agizüka mejemtetra. Tsüra agi tasür sür nung kibur dang tzü mishia mejemtetra, na aser ni tamaji lir. Na, tatishitsü ka benaruba dang ako ya. Iba metemji tanela wadang nunga, tanela teinyaktsü nungja asenok shilem kar. Tang koba asenoki Johan kaket nung züngogo. Ni nenok den tesünep toktsür. Alima nung ya tesünep tokja lir ako ya. Nai aser ni koda agizüka iba tesünepji amshir. Na aser ni iba tesünepji kechi mapang nung inyaktsü. Tsüngremi ne nem kü nem iba shilemji toktsü akar. Tsüra dang tzü bushia oa jemer süra bangla, asen taküm nüngdak nung itemji asenoki inyaktetra bangla, Tsüngremer tenangzükbaji ne dak kü dak ataloktsü. Asenok kar danga, kechiba kü taküm asoshi ano right person ka mangur ta lanur kar lira, Tsüngremi toktsü aliba tenangzükbaji angutsü, kar, alitsü ta asübaji amangdaktsüner. Ano yangi atianu kar danga, kechiba kü tashidak ya, küm pai ka ya bener ni hospital, clinic, doctors tem balala ajurua dang kümshia seyir ta nenok kari bilema lira, Tsüngremi nangzüka toktsüba nung ken asenoki miba oti arungma. Tsüngremji taneptsür Tsüngrem. Tsüngremji taketsür Tsüngrem. Anungji asenok jashia masü, aibelena masü, temulung raksa masü, saka Tsüngrem dangi mipti. Kechiba, item tenangzükbatem lir sür nung, ne wadang nung ni aja sür nung, kechiba ozür tim nung yamai ya mangatetep dang alir. Kechiba yamai dang atsüzüktepba ajurur ta bilema lira, Tsüngremi nangzükba to asenoki ken bilemteti arungma. Tsüngremer tesünepba lir. Pa chirtemi ibaji ano koshia inyaktsü asoshi yimjung chuba chir ta Isaiah kaket nung shina toktsübaji tanü na aser ni inyaktsüba lir. Mati 5:9 nunga yamai shia lir. Yimjung yanglurtem temoatsüba, kechiaser parnok dang Tsüngrem chirtem ta jatsü ta shia lir. Na aser ni Tsüngrem chirtem ta jadaktsünera, tamaji ama malilia rongma. Na aser ni Tsüngrem chir, Yisu Khristai kangki nung asen teraksa temenen aser tesembatsü ajak alangzük ta asenoki metettsüra bangla, iba tesünepba jagi asenoki temulung raksaba nung masü, tsübuba nung masü, saka Tsüngremer tenangzükba dangi asenok ken meyipdi arungma. Tsüngremer tenangzükba ken bilemteti arungma. Haoni, alima meimchir asünungji, item tenangzükbatem bilemtetdang, mezüngmeshiba mapa ka ajuru nung koda ser na aser ni pelatsü. Asen taküm tia nung, tamakok ka, tesamaba ka ajuru nung koda ser asen mulungjang seneptsü. Mesüra bangla asen taküm ka, asen jenjang ka atutsü mapang teküboktiba tia kati lua. Aser tensa tia agi ajurudang, kenu kar ajuru nung, koda ser senepa litettsü. Koda ser tiptema litettsü. Saka tang jalai azüngba lai to asenoki ken bilemteti. Alima nung nenok timtem tekangshi kar ta shia lir. Ni Tsüngrem metet nungji ni pela dang alitsü, ni mejashitsü, ni takar küma dang alitsü, ibaji tai angatetba ko. Saka tatsü talang tia balala ajang yonga aodang, asenok meimchirtemi Kibuba sentsüwangshi jungkai atokdaktsübaji ibaji dang lir. Nenok taküm nung, alima nung timtem tekangshi kar, tetezü tia jakji ajurutsü. Saka tao nung la yagi ashiba amaji, alima ya agütsüba ama masü. Alima ya agütsüba ama masü. Alimai agütsüba yimyaji kechisa ta süra bangla, tejashi ka ajurudang, teraksa ka ajurudang, tasüba tamakok ka ajurudang, aseni meteta lir to karbo na. Idak oa jenokba, sen aputeper kuli ka yangluba, alima tashi agi yanglur kuli ka amendaka ayuba, idak to ken tatsükabo, oh, ani süngzükogo ta asüba. Item tejashi, teraksa, tamakokji ken amaba mapangba indang masü. Ibaji alimai agütsüba tesünepji lir. Saka Tsüngrem-oi tao nung shinübaji alimai agütsüba tesünep masü. Aser alimai agütsüba yimya ka nung masü. Saka Tsüngrem shiba tesünep lir, pai ne nem kü nem agütsüba tesünepji, ne nem kü nem tokja lir. Iba tashi jagi asenok jajatsü asoshi Kibubai melaba lir. Kodang asenoki item taküm otem ya angatettsü merangdir, aseni item tejashi, tekangshi, khurettem bener jajadang, Tsüngrem tesünepba jagi tepela, takok aser temoatsü agütsür. Küm 8 tejaklen Christian Education Department nung tesayur ka kü dangi arua liasü. Aser kena sensak sema aliba mapang nung iba adianu yagi kü dang yamai shia liasü. Oya, kenui kanga dang iyajemer, aser kidang onok tesüngmangtsü pusa purongdaktsüba agi onok ani mesüngzükteter. Ano kobo ketsüna dak koma anga merangloker. Koma asütsü. Ni kanga dang shisaramar. Aser iba tenzükba wadang nunga meliner. Ta iba adianu ya kü dangi arua liasü. Kanga dang temulung raksa anga. Aser kenadi tenüngsang ken lir trok ka do azüng. Tsüngrem asen jenokdak aser tashi. Timtem nung anasatiba tiyarir. Kenadi ibaji zünger külen sarasadem. Anashi nung pila liaka tanep nungi anadi iba sarasadem inzü ya amajok mesüdaktsütsü. Koma sarasademtsür joko tezatanger. Koma jembitsü meranglokner. Iba tia ka nung liasü iba adianuji. Saka Tsüngremi nangzükba o ya bendi anadi, aser idak ya takoktsü lir ta anadi, Tsüngrem nem bendanga agütsüdi ta ser kena senshia liasü. Küm 8 tejaklen. Aser küm 5 shika lir, iba adianuji süti akir pa mapa angu nungji tanga jakai oa adoker liasü. Taoba ita koma ka ser pa den chat asütsüsa line nung aru. Aser ni pa tenuji tenüngji jangja jangja dang meteta lir. Anungji ni pa tenu tenüngji asüngdanga koma sa. Na tanga jaka ka nung liaka nenu to koda lidar ta asüngdangdang iba adianui langzü, Tsüngremi nangzükba to amajok masü, oya naro. Timtem nung anasatiba tiyarir asüji, iba tiyari bushiba to anadi sarasadem inza yuba to jungkaya tokogo. Tang kübu ketsüna kotak nung alir mai lidar. Kenu to kanga junga dang melenshir, onok tesüngmangtsü pelateper ta asüba osang arudang kanga dang pela liasü. O Khrista nung temeim amangba purtem, na asoshi, ni asoshi, telangzütsü akinüba mapangji kar asoshi kümter asütsü akok. Kar asoshi metsü asütsü akok, saka ni ya dang ka shiner. Tsüngremi nangzükbaji nangzükogo. Pai tanaben meyipa makir. Anungji asenok nem agütsütsüba sa aser agüja tokja kar. Anungji asenok tamaji ama masütsü. Saka nüji, koba kangki asenok asoshi tamaitsü tokja lir. Item taküm tia ajurudangji iba kangkiji bener külen Yisu Khristai ashiba ama, tasüidang ni alima kokogo. Na aser ni ibaji inyaktsü asoshi Kibubai mulungba lir. Anungji tanü asenoki arungma. Kechiba ta asübaji asenoki masü. Saka o Kibuba ni ya ajangdi. Ne tenangzükbaji jungkai adokdakjang. O Kibuba ni ya inyakdi. Ne tenangzükbaji kü dak mungdakjang. Ni na asoshi kuli südi. Ta asüba Tsüngrem o bilemtetba mapang ka süner. Anungji arungma, na aser ni, terata nung lira, tamakok nung lira, tejashi nung lira, Tsüngrem asen ani süngzükdakji pa dang lir. Shibai tematiba jenokdak alir, pa teti Kibubar akümpok nung alitsü ta shia do. Item tenangzükbatemji asen dak ayu nung koda jangratemtsü aka. Tetenzük nung ashiba ama, laishiba nung merjangti tenangzükba kar. Idakji arungma ka danga nedak kü dak latsü. Aser iba alaba jagi Tsüngrem asoshi kulia agütsüdi. Aser asenok tamakoker Christian ka masü, saka pa chirtem, yimjung yanglurtem temoatsüba ta sü asünungji, anasa lirtem den na aser ni tesünep jungkai adokdang iba jagi temoatsü kuli sa, asenoki pa asoshi maneni nokdakdi ta, iba Tsüngrem o tatsüka ayongzüker, pa o angashir ajak maneni moajang. Tatsüka sarasademer. Hallelujah, Kibuba tajung. Onok jashia lidang, onok temulung raksa lidang, onok nüksü yima lidang, tesüneptsürji na. Yangi Kibuba ne chirtemi, na asoshi tsüra arudang, nai toktsü aliba tesünepji maneni agüjang manu. Onoki mishira kono Kibuba onok tsürar. Onok tanela nung tsürar, aser iba jagi süneptsütsü, aser na asoshi kulia sütsü. Anungji iba mapang atianu kar danga, Kibuba ne tsüngdang yimla süta yongya süta ataba mapang, Kibubai anepjangma, Kibubai sünepjangma, Kibubai taoji agüjangma. Nai nangzükba kodanga meyazür ta ne lai o agi onok dang, tao nung onok ajak nem iba teratetba agütsü nung, kanga dang pela Kibuba onoki ne tsüngdang yimla süta, ne tenüng nung nokdaktsü akodang, Kibubai onok ajak moajang ni ta, Yisu tenüng nung Kibuba Tsüngrem dang mepishia dang, taoji mishia sarasademer, aji Oba tetina koda mulung yamaji dang süangma. Amen.